Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo ua ngii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurebab, le ngerchelem e ngerchelek. Me a ungil kebesengei, me a ungil tutau. El eko er kemiu el ngar er a outside er a Belau, el ngar er a different time zones, me a ungil sils el eko er kemiu, e sola el tia kid a mo last el appearance er a candidate Alan Seid el mo president er a beluu er a Belau, me ng ngar er ngii a kldmokl el cheldecheduch el di bo lebeskid er a tutau, e sola e kora di okerker er ngii a ikel kora mekekerei el mo klou a ultutelel tekoi, e solang e ng mo mesumech er kid, e sola e olengit a ngeso er kid el rokui el sengkio er a beluu er a Belau. Me a soak el nguu tia el techall e sola e becherei a sus me a rokui a tia last el show er ngii me ak mo msang e ngii a di ngii el meduch er ngii. Kid a mo sebeched el melai a calls a lsekum ng ngar er ngii. Okay, ka kid a mla sebechiu el melai a calls, sebeched el melai a calls me a dengua er kid a 488-4949, e merekong e ng sebechiu el diak kuk mo oker a question, kom di uasei, aki support er kau, may God bless you, or something like that, rullii tia el show el mo vibrant. A dang e, ungil tutau, ngak a Alfonso Diaz, e sola kulengit e kuk a Michael Ngumsa, candidate Alan Seid. Ia, me a ungil tutau e. Se me a bilek. Ng kora kmal soak a bilek, me a uldungem, me kora kmal ungil a rengud, ko mesa sel screen el kmal, kora kmal colorful, kmal colorful, yeah. Kmal mesaul er a techall er tia el talk show er kid e Mister Diaz, kmal mesaul e kmal di kuk tia el techall e kureng a sulir tirke el kmal betok el chad el osebechir el me obengked er sel talk show er kid. I mean, a talk show er kid, a rally er kid el mla er ngii er a Long Island er a elii. Oi, kmal mle betok a rechad el mlei. E ak kmal di nguu a techall el mereng a sulir a rechad er a MBCE band, me a Monoliths, me a re kmal betok el milloik, el dirrek el bedengir a rengalek er a beluu. E kmal ngeltengat er a eanged, kmal merael el mle ungil a eanged e Mister Diaz, oi. Oi. E se er a uchei er a bo kungedecheduch, e ng mlo er ngii a kekerei el ngerngir, me a rechad el rokui a mle tmuu er a tento, e stob a chull. Me ak uase a tia kmal ungil lolang. E mla er ngii a ora kiru olel, el mera el ngar tia el llechul a eanged. Ak uase a ika kelel kora ungil lolang, ng diak kmal ungil, oi. It was a nice day. A kmal mlo soak er tia el sils er kid e Mister Diaz a kmal mle betok a rechad el ngoititerir a rengelekel el mei. Oi. Me a rengalek a mengedub e ngar er a ikel sel klekool bounce. Oi. E me ng, a kulemes er ngii el mera el mle family day. E dirrek el kmal mle ungil a renguk er ngii a kmal dimlak a omelim el rrom. Oi. Ngar er ngii a dersta el chad el ngilai a imelil el mei me a Rangers a mle uase ng diak, tia diak a omelim el rrom er ngii. Oi. Me ak dirrek el kmal mereng a sulir tirke el bulis el mle mtolngeseu el kora omtebechel er a crowd me a traffic, e dirrek el kmal mereng a sulir a Rangers el dirrek el kmal ulengeseu er kid er sel sils, kmal mle ungil. E a campaign a mla mo merek e Diaz. Me a ta el rak er a domuchel. E tia kid el mla er a urekiolel a klukuk e kede mo sengkio er a primary. Me ak kora di olengit er kau el uasei, a uchei er a bo lemerek tia el talk show er kid e Ollei, e mei mesemecheklii a tekingem el uasei tia ulebongel er ngak el lmuut el mei, le ngak a lmuut el mei er a after a primary. Oumerang. Le kede win. Diak de kora kaumelak el kmal lechub e kede mei el me mereng a saul e brad. Uaisei. Kmal me a renguk er a omeroled el mla iueklii a beluu, e mla mengedecheduch er a TV me a radio, e mla merek a klungel, a klemeched a omellemel a klungiaol. Seed for prosperity. Kede mekerang e bo dengeltengat me denguu tia el deruchall el mo president, e ng mo sebeched el mera el dual me a beches el uldasu, me a beches el keikak, me a beches el moktek, el kuk ongesecheklii Belau me ng oriakl er a telkib el mo uchul a klungiaol el mo er a rechad er a beluu. Sei kid a ua el chad el bla dekedmeklii er a merekong el ta el rak. E sola e chelecha kede mocha chelebangel er a primary election. Me kemam a teua el remurt, Ng di ngak a kmal olengit er a ta el techall. Bo mletkak, le omletkiu el mer ngak a omletked el kirel a ungil klebesei er kid er a beluad er a ta er a klebesei, me a techelled el kuk mo dualm a beches el uldasu me a rakerruul, me a omengetmeklel a skuul me a delengchokl er a beluad e Mister Diaz. Me a di teblo el tekoi el di soak el ouchais er chelecha el tutau el mla er sel cheldechedechak er elii, a soak el di mo melekoi el Mister Diaz a uasei, ak milkiis er a tutau e miluluuch el olengit er a Rubak er sel nglunguchel a Solomon, el mle nglunguchel a se Rubak, beskak a llomes. Grant me the wisdom, el olengit a okiu a klengeltengat er a Rubak. Me sei a melemolem me ng nglunguchek er chelecha el sils el kmo bo lsebechel a Rubak el meskak a llomes el ngii a klengeltengat er ngii, bo lsebechek el ungil mesiungel a bo klengeltengat, me bo lsebechek el mo rengrir a rechad er a beluu er a Belau el mo er tia el olsechal er a omenguteling, omengitikaik er a beluad. Ak dirrek el mlo mengedecheduch er a ongeru el cheldecheduch el dirrek el ngar er a Biblia, Mister Diaz, el ta er a cheldecheduch el cheldechedechal a Jesus, el uluuchais a ikel tane er a dellomel, sel mustard seed, el sel ouchais er a melomlal me a dellomel e ng ngar er ngii a rirebet el mo er a risois, me a ledubech e ng di dubech e mo moalech. Me ng ngar er ngii a rirebet el mo er a delul a tochoduchelik, me ng a lebo el dubech e ng di cheliseksikt er a tochoduchelik. I see. Me ng ngar er ngii a rirebet el mo er a eungel a meklou el kerrekar me ng di mechuu, me ng dimlak el ungil dubech. Ng di ngar er ngii ngike el kuk mlo dolualem er a ungil chutem e milngetmokl e omekerreu, me ng mlo sebechel el mo ungil a tbechel. Me a kora di mlo melai er a belkul tia el cheldecheduch el uase mei me bo el ta rengud el ta uldesued, e bo dedalm a dellemeled el okiu a bltikerreng, e bo lsebechel a buai el meskak a techall me bo chimad a rechad er a Belau el mo melalem er a ungil el klungioled er a Ngermedad el klebesei. Me ng aikakid a kmal di ulebongel e ngak a kmal di mereng a sulir a rechad er a Belau, Mister Diaz, el rokui. Ak mla rokir a Ngcheangel a di mlo diak el sebechek, a mlo diak el sebechek el mo er a Sonsorol me a Techobei. Me a kuk kmal di tobing er a rebebil er kid er a Sonsorol me a Techobei er a beluu er a Ngcheangel, er a Ngerkebesang. Ng di renguk a obengterir er a beluu er a Techobei me a Sonsorol, ng kuk diak el sebeched el ngar er a oridel a ikel omerael me a rengelel a cheral a diak el sebeched el otekur e Mister Diaz. Ng di ak mla mesterir a rechad er a Belau el rokui er a Ngcheangel el mo lmuut er a rengelel Babeldaob me a bek el hang er Oreor el mo er a Beliliou me a Ngeaur. Me ak kmal di mereng a sulir tirke el betok el chad el mle mes er kid e rirenges a cheldechedechad me a rulengeseu er kid er aikeikid el town hall meetings er kid e Mister Diaz. Kom kmal mlo mesaul el rokui, mlo sebeched el kuk chedecheduch el meng aika el urunguled. Kame, okay, di ungil kame. Alii, ungil tutau? Ungil tutau, Senator Diaz. Oi. Kau me a Allen Sid. Ak kmal di kmo sel tekoi el mo er a ngilai a rubak. Me tia mai ke mlai ko. Oi, oi. Tutau. E a Allen Sid, ke kmal mo ngeltengat er a klukuk el buik er Oreor, le beldekel Oreor el mla mo dibus a kmal proud er kau. Me ak sei kid a kureng er ngii el eko er kau, ke kmal mesulang. Okay, meikang, okay. Mesaul, oi. Kmal mesaul a caller el kmal oeng er kid. Mister Diaz, ng diak kudengei el uasei aika el kora ngelekeled ng di ungil besul, ng campaign a mla mo merek. Chelecha el taem e ng rokui el tekoi a mla, rokui el tekoi er a platform, me aike el moktek er kid a mla medung. Me tiang a kmal di techall er a omereng el saul el mo er a rebek el chad el ulengeseu er ngak er a campaign. Uaisei. El me lmuut er chelecha el sils. Ng di ngar er ngii a kora kekerei el olangch el soak el dulii e mrengesii, olei. Kabo. A number er ngak a number 2, uaisei. E a number 2 sel modersii e ng peace, ng budech. E kemiu el soldau sel modersii e ng victory, uaisei. Uaisei. E sola sel loluches el bo moba el mo sengkio, a number 2 el penso. Oh. Oi, me ak kora sei. Kemiu el mo sengkio sel mesa sel oluches el luches el number 2, e ng kiriu el nguu sel oluches el mo sengkio er sel number 2 el challenge. I see. E ke mluut el rongesii tia. Oi. A sengkio mo er ngii er a klukuk el ongeru el ureor. Aki. Ng uaisei, ng diak? E, 2020. E diak el di el ongeru el ureor, merekong. Ng 22 el kebesengil a buil. Me ng two, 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 two. Oi. 2020. Tia kele kora ungil lolang, ole. Di ungil tu, kora rubak el melekoi er ngak. E ak mla mo okl, ngak tia el mla mo okl er a supporters er kau. Oi. El mle uasei. Tia diak el last, refresh, tia diak el last el show. Oi. Oi. Ngka el lmuut el eko le ngar er ngii a bo el. E a kumdasu e a cheldecheduch a mle uasei. Kede mei er ngii. Kede mei er ngii me lak mdulii tia el tekoi el uasei. Se me kmal teltingem el ng last er kid er a uchei er a primary. Oh, see? A bo dengeltengat. Oi. E kede lmuut el mei el mo melemolem er a campaign er kid. Oi. E kede di mei el me mereng a sulir a rechad el ulebengked el me lmuut er chelechang. Uaisei, oi. Di, Brad, ngak a oumerang el kmo a lsekum kede meringel el oureor, e ng sebechel mo er ngii a telkib el techelled. Le ngar er ngii a tekoi er a ngebard el mo er ngii, Mister Diaz, el uasei hard work pays off. Di kuk ungil er a renguk er chelechang a uasei, ak mla mo er sel kuk er bab el sebechek. Dimlak a telkib el kora ngelsengesel a chimad el ouediik el omerk er tia el klemeched el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Me a di ngerecheled a di meluluuch, e di olterekokl er kid er chelecha el sils. I see. E kid a medengei el uasei kid a ngar er a democratic system, me a klisichel a chad el sengkio, sei a dongull er ngii. Me ngak a kmal di mei er chelecha el sils el kmal di olengit er a klengeltengat. Klengeltengat er a rechad er a beluu, klengeltengat er a Rubak el Dios, e medengei el uasei kemam el remurt el teua a kmal di semeriar e di ungil a moktek er kemam. A kora di telkib el ngodech er ngak e Mister Diaz, er kemam el remurt el rokui a kulab a beches el uldasu. E kldmokl el mo melalem aika el beches el uldasu. A bebil er aika el uldasu a mle metacherbesul er a degree er a rechad. El chad a mla meketakl el mo kora ungil oderengesir a rechad er ngii. Ua tia el tekoi er a cannabis. El uasei tia diak el mekngit el tekoi, tia ungil tekoi, ng ngosuterir a betok el chedal Belau el mo er ngii a techellir a kerruul. Ng di ng mla mo diak de taem er chelecha el debo er a tekoi er a detail er a campaign. Me kede kmal di mereng a sulir a rechad er a omeroled el me lmuut er chelecha el sils. I see. Me ak di olengit el uasei aika el ki bla mdung a re candidates el rokui. Tokuni aike el bla kdung as a candidate el mo president. Ak kmal olengit me bo mongaet er a kebesengei e modars a nglunguuch el mo er a Rubak el Dios me bo lsebechel el omekrael er kid el mo ungiltii ngike el chad el mera el sebechel el mo sobecheklii Belau er chelecha el taem el de ngar er a meringel taem. Mister Diaz, kede mesaod er a COVID-19 el mla serechii. Me a lechub e ng mla mecheruii. Betok el tekoi el mla orresii, me ngar er tia el orros, mla orresii a economy. Kede mo osiik a betok el tekoi, ng di tia el chelebuul el ngar er a Belau a diak el kekerei el chelebuul. Me kede mo omuchel er a kabelment er kid er a October 1 er chelecha el rak, el ngii a beches el rak er a udoud e ngesonges a kmeed el 35 el mo bedul 37 el million dollars. E diak luldimukl er ngii aike el udoud el kuk tilobed el mo er aike el mle reserve el ultobed el mo er a olengeseu er a rechad er a COVID-19. Me a domuchel er a next year e tia el COVID-19 a mo meoud. Ak mengedecheduch er a ngelekek er a Sumang er a tutau e te dirk chelsechesech er a San Francisco, tir el omais, diak el sebechir el ngar er a skoki. E a mla mo 200 el telael el chad er a Merikel a mad. E a rechad er a Merikel a dirk demonstrate, me a dirk mo er a beach, me tia el rakt a diak desa el mereched el mo rotert. Me ng ak dulii tiang el diak domekdakt. Ak dulii tiang el ng a belkul a moktek er a cheldecheduch a sei, ng diak el sebeched el mereched el omes er a kerruul el lmuut el mereched el mo mekiis el okiu a tourism. I see. Me a chad el mo president a mera el kirel ngar er ngii a keikak er ngii me a dongu er ngii el uasei, Becherei beluulechad me a lsekum ng kora kosekod er chelechang, e kede kuk mekerang e smisichid er tia kid el taem el de ngar er a chelsel el mo ngosuir a beluu er a ikel kuk sebeched el kudmokl el mo er sel taem el bo er ngii a vaccine. Ng dorrenges a news e Mister Diaz, a Merikel me ng uasei ng mo er ngii a vaccine. A Russia me ng uasei ng mo er ngii a vaccine. Uaisei. Ngak a dirk melatk el uasei a Israel me ng ta er a kmal oureor er a vaccine. E ngak a kmal klou a renguk. Me a Taiwan. A Taiwan me oureor er ngii. Me a Merikel, me a Taiwan, me a Siabal, me a Israel. Aika kid el beluu el meruul er a vaccine a kmal di sechelil Belau. Ng uaisei. E me ng ngar er ngii a sel, aki mo mesaod er ngii er a Wednesday, sel ki bo er sel update er a MOH, ng di in the meantime, sel kuk dorrenges a news, e ng mera el klaidesachel. Or tia el, tia kid el melai er a vaccine. A Russia a mla start el immunize er a rechederir, a China a mla start el dirrek el, ng di Merikel a dirk er a trial basis. Le ng diak loumerang el uasei tia dirkak bo lemark e mo oltobed er ngii. Oi. Sel testing a kmal dirk. Oi, me a prediction er tir a kuk chad er a Merikel, a CDC, me a President Trump a uasei, hopefully by before election er a Merikel, which is November, the first week of November, sei kid a kora target date. Ng di, we keep our fingers crossed, me lak dorreched el bai di de ngar er a lockdown, e becherei bo lemark me sel denguu kede me. O, sei kid a kuk kumdasu er ngii. A uchul e Mister Diaz ak melekoi el uasei a chad el mo president a kirel kmal di, ng di mengilt, ng dirk ngar er a transition, e mla mo kirel el olkeked a ikel dongu er ngii. I see. El mo muchel a beches el economy. El kaikid el bla domas a oil and gas exploration, gaming online, gaming in Angaur, corporate registry, enhancement er a melisiich er a shipping registry. Ng mera el kired el di start e make a move. Le ng, el chad el beluulechad ng kired el mo er a technology. Ng kired el mo sechelil a Silicon Valley, ng kired el mo sechelil a SoftBank, ng kired el mo sechelil a Taiwan, le ng dirrek el kmal high technology er tir e create er a whole new economy. Based er a software, computers, financial centers, money, banking with internet. Sei kid a kired el beches el level de bo er ngii. Le ng diak el kede mla mesa tourist e medengei el uasei, oi, kede mo olengeseu er tirke el omekall a chert, me a reown a chert, me aika el hotels er kid. Ng di, ng ngar er ngii a euid el telael, mo bedul eai el telael el ngeleked el tilobed. Kede mekerang e aika kid el beches el ureor a mo uchul e te lmuut el mei. Sei kid e brother, a kumerang el uasei ng sebechek el kudmeklii a lsekum ak mo mengilt el mo president. Ng di ng diak el sebeched el mengilt el mo president a lak bo de mesisiich er a klukuk er a primary. Me ng ak kmal olengit el uasei beskak a techall me a rechad er a beluu. E ngak a kmal meringel er ngak el mengereker a sengkio er kau Diaz, e ke kmal di omart er ngii. Le ng diak el ngerang, ka ngar er a media me ke kmal di tabesul omerellem el mo er a rechad el rokui. Uaisei. Me kede kora oungelakl er sei kid, ng di. Ng di tia kid a ongtik. Oi, ka bong. A tia el brain drain el uasei a rengeleked el ngar er a outside, estimated about 7,000 ngar er a outside. Ng diak a mei promise er ngak e ke ochotii a sengkio er ngak el uasei kot e ke nguu a Lana me a Sumang me a rengelekek el convince er tir e msiik a urerir me bo lsebechir el mei er a Belau e ke sengkio er kau. Diak, tia kmal di oungelakl, tia oungelakl. Diak, a kot ak mo convince er a ochellek ngka el ngelekem a Kelandi. Kelandi, Kelandi mo ngka el klou. A Keola. A Keola. Tirke kmal diak sorir el mei er a Belau. Tirke kmal capable. Olengkel ngike me ng kora kmal mla mo ta er tirke el top musicians. A bang, ne nominated for ngaraklel award. Ngaraklel award, ole. Di se diak el sengkem, ole, se diak el sengkem. Ka kora. Nga DNA. Oi, se kora sengk er a, diak, diak, ole, kmal, tirke el family er tir a kmal ungil musicians. Diak, I hate to disagree with you, ng di tirke el demak a chad er a harmonica, a lotumetum el okar ki menai me sel de bo er a blirir tirka el brothers er a mera te di blechoel ngar er ngii a, o ngakubu, ngar er ngii a kitang, o kurere, ngar er a klem. Tia, kumes er ngii ngar er a. Sel kot el litakl el kringesir kau el chiteklii a olel er a ta er a taem el debo er a omerael. A sel chiteklel a sechelid er a Johnny B el uase, "I can't stop loving you." Ia. Ka mera el chiteklii sei. No, sel krengesau el ngar er a TV er chelechang a mla se, I mean, aika el town hall er kau el bo longitakl a Johnny B, e kmal a se ngka kid, tia kid a, me ka still a kmal chiteklek el Johnny B me ngitakl a rock and roll, I can, a se, One Night with You. Ng diak longitakl er tiang, e la, tiang chiteklek. Ng di anyway, se er a dolsebek er sel PMA, e. O, oi, sel. E debo er sel, se ng, tia el, ngerang klel, shopping center across from New World Hotel. E de mlo er sei kid, de mlo er sei restaurant, e ngak a mla, me a ungil a mood er ngak. Ungil a choice er kau. Oi. Me a choice er ngak e merekong e kbekiis el mengitakl el obengterir tirke el me, from table to table el mengitakl. E kbekiis el mengitakl el dikea stop, me ak alii. I had a good time. Kutmeklii a bo dengeltengat, ole me de kora mo sebeched el mengilt el mo president e sel inauguration er kid e mo mengitakl. No problem. Tia el ua tia el mesa kede a beluu e kid a ouitakl, ole. Le kmal betok a rungil musicians el ngeleked. I see. Me tirka kid el chad er a MBCE, a mera el betok el talented musicians. Mera el ungil a rengud el mesterir a rengeleked el mera el showcase a talent er tir. E mera el ungil a rengud el mesterir a rengeleked el mengitakl a chelitekled el chelitakl er a Belau. I see. E mla change a beat er a music er chelechang. Aike el kuk mle oderbechesir er a 60s, me a kuk 70s a ngodech. Mla er ngii a ua meringel el mei, me a Oh, I see, oh, I see. Tia ngera el ta er a chelitakl el kmal soak el mengitakl er ngii er a kbuik tia el melikes e mesaul a renguk el renguk er a undong er a ngklel. Ng eang semang el obla, kaiuekel e ua el cheroid, oh. El aika el kuk beat er tirka el mekekerei el chad a ngodech. E kora telkib el fast ending. Ng mera el mla evolve a music er a Belau. E a uchul ak mo dulii tiang e Mister Diaz a melatk el uase mo me a ta er a klebesei me kede mo president. E kede mera el mo melisiich er a techellir a musicians er a chelsel a society er kid. Kede mo help er tir el mo er ngii a SS er tir, e mo help er tir el mo er ngii a accountability er a income er tir, e mo help er tir el oltaut er tir a ikel events me ng mo er ngii a income er tir el mo sebeched el utilize er tir a talents er tir. I see. Excuse me, let me. A dengua er kid a 488, diak bo mekedong er a dengua er a candidate Alan Seid, le ng diak sebechel el mengedecheduch le ng ngar er a kid el live er a studio. Me ng sebechem el text el mei er ngak er a 775-4848, me a lechub e ng sebechiu el omekedong live er a tia el television me a WFM radio, el call, kom call er a 488-4949. Okay? E please, el lak mcall er ngii, me ng diak sebechel el mengedecheduch er kemiu, e merekong e mengedecheduch er a air. A dang, Ole, me ka sengkio el sils e kora, ngera kora plan er kau as a media person ke? Aki, tia kid er chelechang a lekok mo ask er ngii el ngar er a note er ngak. Ng mla mei babier er a PNCC, me a dirrek el quote er a llach er a Koror State, el uase ng omuchel er a kebesengei er chelecha el sils er a 1 minute before 12 o'clock. Oh, I see. All advertisement, campaign advertisement will stop. Okay, ng di tia kid a legal question er ngak el uasei. Aikang a ngar er a internet, ngar er a Facebook, me a ngar er a YouTube. Kom mekerang e kom order er a kombalii er a Merikel, el ngar er a Merikel, e solang e mo diak bo mtuu er a Belau. Sei kid a diak, kau kom mo tebedii a uldesuem kirel sei. Legally, technically, ng mekerang a doureor er ngii? Ng mera el tekoi. Ng diak el mekngit tia el uldasu el uase sel sengkio el sils e ng diak a campaign. E ng kora uldasu a rulleterir a rechad el mo diak el sal pressure er sel sils el mo sengkio. Me ng, a kumdasu e ng diak el mekngit el uldasu. A di question a. Me denguu tiang, e. Alii, ungil tutau. Ai, me a ungil tutau, ungil tutau, a tokubets el mo kal candidate. Okay. Ungil tutau. Aki sel kora uldesuel el kirel sel uldasu el mo merodech er a llechul a sengkio el taem. Ng kora sel mo uldesuel sel, ng kongei el change, a dang kede lomelmii a bo, a ikrel omeruul semum e te change. Tiang a ngera el melekoi, tia el absentee? Tia el absentee. Oh, okay, okay. Oi. Okay, come in. Oh, diak, mesulang er a. Okay, okay. Diak, ngak a mle ngar er a record e brother el mle soak a change el di short time. Di mla mo too late, a kumes e ng tia kid el sengkio er a klukuk me ng. Oi. Diak, ng uase omko ke mengilt el mong. Oh, oh. Ng sebechem el omes er ngii el uase te sengkio, ng diak de stop er tir, ng di te mei er a Belau e sengkio. Something, yeah. Ng diak, ngike el milsaod er tia el extension er a absentee, mlo diak el clear. Oh, sei kid, okay, okay. Sei kid a issue, ng di too late. Oh. Interpretation er ngak el mo er ngii a kuk mle ngodech. Oh, mle ngodech, oh, yeah. Me ng kora mla kmo se, ng chelecha el klukuk e dosaod a change a llechul a sengkio, it's too late. Me ng kired el di maintain er aika kid el llach. Oh, yeah. Ng di bo de mengilt el mo president, ng kired el mo omes er a omes er tia el election el rokir me a reform er ngii. For example, a ta er a ker el mle uase tia el llach er a Koror State. Tiang sebechel a state el regulate a election er a national. Sei kid a ta er a question. Oh. Alta ng sebechel a state el regulate a election me a, er a state elections. Me ng ta er a constitutional issue el dirkak el bo el bleketakl. Oh. Ng di ng kirel uniform a llechul a sengkio e brother, a national. E me ng ta er a domes er ngii, a kuk ngak, a kuk uase ng diak el make sense er ngak a bo el sengkio er a klukuk, e aika el sign er kid el dechor, e bo ki mo lekedek el melekedek during that day of election. Aika el sign a sign. Me a freedom of expression me a freedom of your message a diak el kirel constrain. I see. Er aika kid el signage. Alta ng sebechem el diak bo er a radio, sel kengei er ngii, diak bo er a TV sel sils. Ng di ikel techellir a rechad el express themselves, alta ng diak moltak er a rechad, alta ng diak bo er a ikel medal a polling place e mkora murir a rechad el uase msengkio er ngak. Alta ikel ungil. Ng di a kuk oumera el uase ng kirel uniform a election laws er a beluu er a Belau, ngar er a eungel a national law. Me ng ta er aika kid el bo domes el uldimukl er aika kid el absentee ballots me a registration, me a intent, ngera belkul, me a sel ngar er a llach ng kmo ngar er a, sel ngar er a llach ng a ter er a ngar er a constitution. Me ng mo er ngii a osenged el kirel tia el election reform er a bo dengeltengat me de mengilt. Me a lak me kede mo continue el omes er ngii as a citizen. A dang, e? I see. Di ng mo diak el taem el de kora mesaod a extend a temel a sel bill el mla er a president el mo er a Olbiil, a kumes er ngii e ng dimlak el sorir. Dimlak el enough time, e. O, me ng, okay. Mo medengei. Then this is the question el bla ask er ngii er kau el uasei, sebechir el locally to control, el a sel babier er a PNCC el mle, a sel 1 minute before midnight, e stop aika el advertisement, e tirka er a Koror State. Ng kora diak el clear a me a comment er tia el call. Alii, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau Tulik, kau me a number 2. Tutau, lei. Me a di support er a candidate, me a lolengit er a rebekekerei el chad er a Belau el rokir. Tobed a Ngerchelong. Me de lekia number 2 er a klukuk. Kmal mesaul. Okay, thank you, thank you. Okay. So you'll go le di show support. Me a question er kid e di ua tia kid. El a PNCC kmo er kau el uasei, ng diak a advertisement me a ngera el tuobed er a klukuk el state er a Oreor a ngar er ngii a llechul. E a state er a Ngerchelong el ua belual ngilai. Me a state er a Imeliik el diak el mekull er ngii a advertise me a. Kele bla mtemellii sel freedom of speech er a ikel beluu el kuk tia el airwave er kau, diak el airwave er a di beluu er a Oreor. Ng uaisei. Tia beluu er a Belau. Me ak kmal oumera el uasei ng ngar er ngii a constitutional question er tia kid el llach. Me a uchul ng kired el mo omes er a total election reform, including er tia kid. Ng uaisei. Ng di kabong, el a kau a chad er a Ngerchelong me a Babeldaob, a Irrai el mo er a Ngcheangel, me a Beliliou a diak el mekull. Ng diak el mekull. El a kau ko stop er a techellir tirke kid el chad el sorir el campaign el mo er a ikel belurir. No. El a, it's a question. Oh. A uchul a kmo sei a llechul a national government a kirel national. When it comes to national elections. State elections, yes. Okay, a denguu tia el call. Alii, ungil tutau? Alii, me a ungil tutau, ungil tutau rubak. Oi. Kmal mesulang. Ng mo merek, oi, kmal uaisei. Okay, me aikang. All right. Tia kid a message el, tia kid a mla er a Hawaii. Juliana Matsutaro, klebokel tutau. Tutau el merkau, oi. Juliana. E uasei, aloha, e ungil tutau from Hawaii. Thank you. E tia kid a kuk chimong el uasei, tia Dennis Olkeriil el uasei ungil tutau e tulik, thank you for the program. Alii, ngak a dirrek el, Kmal appreciate, oi. Tia a chimo el uasei Alexander Eldebechel, good morning from Guam, and good luck. God bless you and tulik. Thank you, thank you. Kede di ngar er a omereng el saul me a, Ia, ka, me aike el bla lolekoi ngka el rubak el dirk mlo merek el call, e di a saureor a mla mo merek. Mla mo merek. A di ungil a renguk er a urered, kede mlo er a bkul er bab el sebeched. Dimlak doulel a tuu er a tekoi, mle blak a rengud. A di mlo telkib el meoud er a temel a sengkio er kid, e sel lebo er ngii a chisel a COVID-19. E ke lotkak e Mister Diaz el uasei a milkiis el mo er a TV me a radio, e mlo olengit er a kabelment er kid el uasei, merekong, stop aika el skoki el me soiseb er a Belau. Me ng mlo er ngii a nglemuchel er a releaders er kid el uasei, ngera me kede omekoad er a economy er kid, ngera me kede stop el mo a hotel, ngera me a liar tourist a mo diak lemei me ng mo diak a. E ngak a ulengem ke loutekangel el uasei, Ibedul, Reklai, President, President er a Senate, Speaker er a House. Tia diak el kebekakl el rakt. Me aike el babilngir a rechelimbosk er aika kid el tekoi er a pandemic, a mlei el okiu a Doctor Yano, me ak mlo chemuiu. Me ng, me ak di dilung e Mister Diaz, e di mle sel sils a kosmerii a obis er ngak, e suspend a rokui el campaign el kmeed el ta el buil. Se er a lebo el stop a flights, e becha el ulterekokl el uasei ng diak a COVID-19, e kid a mlo lmuut el omuchel. I see. Me kede mera el ngeltengat el dimlak a COVID-19 el soiseb. Me ng sebeched el mo finish aika el omeroled er aika el bek el beluu. Ng di tia kid a point el soak el dulii, e Mister Sita. Tia el COVID-19 a omengit el rakt, tia omekodall. Ng di ka kuk domes er sel positive side er tia el rakt. It happens for a reason. I do believe le ngak a Kristiano el chad. It happens for a reason. I see. Ka kuk me domes er sel ungil side er ngii. Aike el rokui el traveling er a chelsel Belau el mo tuobed er a time like this el ngar er ngii a campaign. E ng kmal klou el udoud a dotebedii er Belau el ngar er a skoki el mo reach er a rechedad me a er a Guam me a Saipan me a elsewhere. E chelechang dimlak, kom kmal di, kom mera el mesaul el mlo sebechiu el ousbech er kemam me a rengelekel Belau, el ika el mekekerei el business er kemam e kom, e aki ngosukemiu el liueklii a beluulechad el diak mngasech er a skoki. Oh, I see. O, se ng diak el sal ungil tekoi? Ng diak, ng mera el betok aike el kuk de sebeched el uasei ng klengeltengat er a COVID-19 el kired el omes, le sel debo er a ringel e kede omes aike el kuk klungiaol el dengar er ngii. Me a ta er aika el campaign er kid el bla dongedecheduch er ngii a rebek el chad a kmal kongei er ngii, Mister Diaz, a sei. Ng olekar a uldesued el mo er sel ta er a tekoi el di molatk er ngii el uasei dolalem a keled, dolalem a odimed, e food security, te kora ngebard e food security. Me ng kora mla mesiim a uldesuir a rechad el uasei, e a kid a diak el sebeched el di ultuil aika el di import el kall. Me alta ng mera el sebeched el mo okisii a beches el reng er a omelalem el dellomel me a kall el ungil er a bedenged, se chimo er a milkedmokl. A ongerung e ng ua el molekoi a rurt el mo president me a mo vice a mera el kired el omes el kirel a election reform, le ng ak mera el mechelaol a di le bo el tirke el merael el ngar er ngii a ududir a sebechir el remurt. Le ng mera el diak el mo er a omerael el mo er a Saipan me a Guam me a Honolulu me a US mainland. E a rechad el ngar er ngii a uldesuir el mo president, e diak a ududir a mo diak el sebechir el otoir a ua ikakid. Uaisei. Me ng kmal mo kotai er a re candidates el meruul a ua ikakid. Me ng ak dirrek el kmal mera el ungil a rengud er tia el fiber optic cable. Me aika kid el services er kemiu el mla mo uchul e chelecha el taem e ng sebeched el cheldecheduch, e ak kmal outkeu er a rechad el ngar er a Hawaii me a re ngar er a Guam, me a Saipan, me a US mainland, el okiu tia el internet. I see. Ng diak losisiu e Mister Diaz el uaisei el debom el dekaingeseu er kid el omes er kid el mengedecheduch, e domengur, e dedak. Ng di kuk oumera el uaseng tia el COVID-19 a ua el molekoi, mla stop er a rengeleked me ng diak a belsiseb, me a mla stop a tourist me ng diak el belsiseb, me kid me ng diak el sebeched el tuobed el mo er a omerael, me ng di kede mera el ngeltengat er tia el technology el molekoi er ngii. I see. E mlo sebeched el okiu ngii e kuk odurokl a klemeched el mo er tirke el bebil er kid el ngar er a ikrel Belau. I see. Ng di kede mo er a Olei, ak mla mo mes aika el tekoi er a internet el domes. A dirrek el mla mo betok a rechad el ngar er a Belau el di omes aika el program er kid el okiu a Facebook me a YouTube. Diak el di tirke el ngar er a ikrel Belau a omes. I see. El bebil e te kuk mle miss er a talk show er kid er a tutau. I see. E a uriul e te kuk mo mesang e comment, el comment. Ngak tia el omes tia el internet. E te ngit dolekoi ngak el ng di te ngar tia el Belau. Te bai betok a ngar tia el dirrek, oi. Me ng tia mla mo tool er a uaisei, ng diak. Uaisei. Okay, ngka kid a Petrus Anastasio, good morning, you two, for the very nice program from Texas. Oh, wow. All right. Texas. Texas, eh? Hello. Hello, hello, Olei. Thank you for reaching out. Don't forget, number 2. Number 2. MJ Ridep, ngka el kmal number one supporter er kau el ngar er a Hawaii. Good afternoon from Hawaii. Aloha, Hoshana, and, oh, tiang mo uaisei. Oh, yeah. Aloha, and God bless you, candidate Alan Seid for President 2020. E ng di mo ungil besul a Belau. Ousbech, e ng di mo ungil besul Belau, e a Belau a ousbech er kau er chelecha el mei el 4 years, a rechad er a beluu a ultuil er a mereched e beches el uldasu le ng dikea taem. Aika tekingel a, oi. Saul a Marilyn er a ungil comment er ngii. E ua ikel bla kdung e Mister Diaz, kemam el teuang a kmal di ungil a uldesuam. Oi. Tirka el tedei er a candidates a dirrek el kmal qualified. I see. E ak kmal mengull er tir, kmal appreciate a talent er tir, me a kldmokl er tir, e appreciate a history er tir er a leadership er Belau. Kemam el rokui a di ngar er ngii a history er kemam. I see. Ngak a mla three terms el delegate er tia el beluad er Oreor, mla ta el term el senator, me tirke el teru el ochelled me ng mla mo two terms el senators, e mla vice president a Arnold. Of course, a obekuk er a Johnson a kmal deep a history er ngii er a mla senator er kid, e mla president me te kmal qualified me ak kmal osus er tir e kmal mengull er tir. Ak di kemam a remurt, diak kim kora cherar, lechub e kim di ngke mekngit e ngak a ungil. Aki kmal di diul di ungil. Ng di aki kakerous a uldesuam er a bebil er a tekoi. I see. Ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el kmal osisiu a uldesuam. Me ak kora di melatk el uasei, a lsebechel, e a rechad er a beluu el letkak er chelecha el taem, le ng ak kldmokl, ak kmal mui el kldmokl. El dirrek el ngar er ngii sel blekengek el diak di demedakt a tekoi el uasei a litilau bo mdelii ng bo tomelai er a sengkio. Le ng kired el mo susu a rengrir a remekekerei el chad el uasei ng mo diak el kired el di medakt er a retelechul a dui, me a diak dolsiseb er a retelechul a dui el me mengederedel a sengkio er kid. Me a diak dengar er a sengkio le ng ngar er ngii a remerau el sponsor er kid e omeskid a udoud. Kid a mo sengkio le ng llemelted el ngar er a chelsel a uchetemel a llach. E a sengkio er kau a mo terkeklii a future er kau. Me ngak a oumera el uasei a kumtechei er sei kid el reng er a rechad er Belau. How confident are you el kirel tia el beluam er Oreor, kebuik er Oreor, e remurt er Oreor, how confident do you think ng sebechem el sweep er tia el ngar er E Mister Diaz ng diak confident. Ng diak confident. Diak confident. A Oreor a mla mo belurir a rebetok el chad. A, tilaikid, tilaikid. E ng mo diak el ua ngii er a ngar er a mong el kmal di rechad er Oreor, el a mberberiid el chad er a bek el beluu a kiei er Oreor e sengkio er Oreor. Uaisei. Ak di oureng el uasei, ng sebechir a rechad er Oreor el kuk mesa chimo el ngelekir el uasei, kele sebeched el ngiltii a ta er kid el mo president, le ng dirkak a ta el president a chad er Oreor. Ng di dirrek el kerekikl er sei, Mister Diaz, le ng a mo president a president er a rechad er a Belau el rokui. Exactly. Me ng ak di olengit er a klengeltengat, e ng di diak el sebechem el remurt e mdu el uasei ke confident. Ai. Ke remurt e di blak a rengum, di blak a rengum to the end. Ngar er ngii sel feeling el uasei, I'm behind, I have to work hard. Ngar er ngii sel tekoi er a beluulechab el kot el mius el mo mla mo merar, mla mo meched, me ng ungil a rengrir me te kstop e mengaus er tir, e obrius el bedul uriul e me ng diak kora ungil, ng di kired el di blak a rengud e brother, all the way to the end. Ngka kid a ngklel Mick Wasisang. Good morning from Oklahoma. Thank you, Tulik. Very, very nice program. God bless you both. Okay. Ke mera el ngelekel a Delam? Oi. Ke medengei a tekoi el a. Ngike el mekeror Mary, e? Oi. Le kumes er a teletelel a campaign er kau, e kau a mlukeroul er a Ngermid, me ke mlo er a ngesechel a sils e start. Me ke mle er tiang el start er a tia el town hall er kau. E mlo merkui er ngii er a diak el Ngerkebesang a Tngeronger. Le ke buik er a Tngeronger. Oi. Me ak uasei ngka, you are very articulate, el mekekerei el tekoi, ng di sel domes e ng kmal ngar er a blai. Le ng diak a ngii di el ureor el soiseb er Oreor, e kede start er a Ngermid el sei a ngesechel a sils. Oi. Me kmal mesulang el mlo sebechem el mer tiang e merekong e visit er kemam. Ng diak, ak lmuut el, ak kora mlo remurt er a mo ousbech er tia el Long Island el park er kid a rechad er Oreor. Me ng mlo er ngii a babier el mo er a obis er a governor, e mlo remurt er ngii a re directors. E tiang a ngar er ngii a llechul el park er kid el uasei alii ng kmal di 6 el klok e ng mengesimer. Me aki kora oureor kemam me a rangers el mong, e a ta er a tekoi el mle uasei, Adelbai er a tang, ng diak el somam el kora mo mues el uasei aki kmal olab el eko er kau el ke buik er Oreor me ng bo lengelakl er a taem. Me ak kora, me ak kmal kilengei el uasei kmal kired el oltirakl a llechul a park. Ng di se renguk er a mle uasei, e ng diak el me kuk msa telkib a buik er Oreor me kuk lochotii el uasei ng chad er Oreor. A kungelakl er sei, ng di. Kede mera el ungil a rengud er tia el rurt. Kede mla mo er a Ngcheangel el mei el rokir el mo er a Ngeaur. A Susuol me a Techobei el okiu a Ngerkebesang. E kmal, me a renguk el mla meet er a rebetok el chad. E sel kmal mlo ungil a renguk er elii e Mister Diaz a mera el, ak mo dulii el tekoi er a ngebard. Many people from many walks of life a mle er elii er a rally er kid. A rechad er a taxi, me a rechad el omekall a ert, me a reteluchul a dui, me a ngar er a bab el rubak el mle olecholt a mederir, me a remerreder er bita er kid, me a re young people, me a re old people, me a rubak, me a remechas. Me ak kmal mo ungil a renguk er tir el, you know, ng Sunday, a rechad a sorir el ngar er a chelsengrir, ng sersir, e kmal chiloit a temir el mei me kede chelim el ta el sils el mo kebesengei, e mlo er ngii a techellek el merael el orrereked a chimorir a rechad, e mengedecheduch er tir, e kmal mo feel, kede kmal mo melechesiu er a bltikerreng el uchul e te kmal chemoit a delengcheklir e omekall el me bengked. Me ak kmal di nguu tia el techall e kmal mereng a sulir tirke el rokui el chad el mle er a rally er kid, me kmal mlo mesaul er a bltikerreng. E a kmal mlo mechas a renguk er ngii e Mister Diaz. A ngar er ngii ngike el ocheled er a kmal betok a remlo mengedecheduch el kmal mle ungil a cheldechederir. Ng di ta er a mlo mengedecheduch, ng di kmal mlo mechas a renguk er ngii sel technology el bla mo ousbech er ngii el sebecham el di mengedecheduch aika el town hall e ng di oba tia kid el iPhone e live er ngii. Oi. I see. Me ak kora kmal mlo mechas a renguk e Mister Diaz el ng a bo el a tutak check el uasei, tela el chad a mla mes er tia el rally er kid er a elii. E ng edei el telael me a eru el dart el chad er a chelsel Belau, me a ikrel Belau. Me ak mo ngar er ngii tirke el kuk mlo diak lemei el a kora di semeriar el mo medengei el uasei a candidate er kid er a chelechang e ng dilu el kmo ngerang. Me a lechub e te kuk omes el uasei tiang meseked, te ngera a ngodech el supporters er a candidate Alan Seid me te mo mengedecheduch, me te rirenges a tekingir. Ng di dirrek el nguu tia el techall e Mister Diaz e kmal mereng a sulir tirke el chad el tokuni tirke el ngar er a ikrel Belau el kmal mle chemoit a temir el mo ngmasech er a Facebook, e milsa tia el program er kid, me aika el ngelikir a rengeleked, me a cheliteklir a rengeleked. E sola Diaz e kal a dimlak a sel program er kid, ng di ngak a kora mlo telkib el siliseb a sel a leader er kau. Ng diak, sel er ngak a tilobed. Sel uasei mo mtar e kmal mekngit a iklek e mlo chiteklii a chimong olei. Bai kilok e mo ngesols. Ng diak, se ksei er ngii el mo er a next. Ng diak di kmal ungil a crowd e kmal di soak el nguu tia el techall e brother. Tirke el buik el olengeseu er ngak, me tirke el redil el olengeseu er ngak er a campaign a kmal soak er sel ki bo er a el e ng diak a ta er tir el kora dengchokl er sel uasei ngak a soak el mo minister er a ngerang. Tirke el mera el di labor of love, mera el di bltikerreng e te mei el sechal me a redil, a rebebil er tir a kmal dimlak kudengterir, e te mla mei el me bengked, e obengked el mera el chad er Belau el oumera el uasei tia el olechesam, me aika el rengmam el mo er a candidate er kid a mo er ngii a techellam er a ta er a klebesei. Me ng diak a rengar er bab el chad e brother el kora meraut, te llechul a meklou el dui, te kora kmal sorir el mo minister er a ngerang el chad, me a lechub e te chad er a government. Alii, ke bo kerekikl e sel bo lemerek tia kid el primary, e a lak bo mkerekikl e tirke kid el support er kau a mo kakoad el kaiurib a. Diak, kmal diak e brother. Mla happen er a ikel bebil. Mla happen er a ikel bebil. Engdi kumes er a rebebil er tirka el candidates el remurt, e ng kmal klou a rechad er a government el obengterir. Ak mo chedil, tia el government er kid a kuk kmal mla mo kora klabekung. Me ngak a kmal di nguu tia el techall e Mister Diaz e kmal assure er a kmal olterekokl el mo er a rebek el employees er a government. Ngak a bo president er kid, e ak kmal mo ungil el omekerreu er kid a rechad er a government. Diak a bo el ngar er ngii a soad me a chetid, me a diak di mhail el mei er a government le ng okiu a politics me a sengkio, a ikel llechul a sisebellir a rechad el mo oureor a kired el mo taut, me a llechul a rechad el mo oureis er tir a diak el du. Ngke oldubech er ngak me a lek bsa oureis, a lek bsa oureis ngke bo loldubech er ngak, me a lemo tabesul a rokui el tekoi. E diak el kau a hire e fire, e? E a mo er ngii a system e brother. Civil service. Oh, civil service, e ngar er ngii a qualifications, e sola te mo through er ngii a rechad, e me a rechad el mo oureis, me ng mo okiu a ikakid el process. E le sel kuk domes er ngii er a government, e ng kora ngar er ngii a rechad el kuk di mla er a tebetab el uasei, bong e bem apply er a klukuk e a di sngekl e te mla mo oureor. Ng uaisei. Which is not right. Ng uaisei. A opportunity kirel mo tabesul, mo er a rengelekel Belau el rokui. Di kmal soak el assure a government employees, beskak a techall e ak kmal mo protect a jobs er kemiu, e mo mesebechakl er kemiu el okiu a ungil teletelel, mo diak a favoritism, me a lechub e ng ngar er ngii a ileakl el soam me a chetim. Ngelekek, sel tekoi er a Belau, ngelekek budek, ngelekek chelsel. Ia, ngelekek budel, me a ngelekek chelsel. Oh, ng uaisei. Ikakid a belkul a tekoi er a Belau. Ng uaisei. E ngak a kora advice er kau el mer ngak, Olei, er chelecha el kmal ulebongel sils. Ng diak a advice er ngak el eko er kemiu el teuang, me a kemiu a mla mes er ngak el oureor el obengkemiu el kmal tabesul a rokui el tekoi el dimlak a ngelekek budel me a ngelekek chelsel. I went out of my way, e ng ngar er ngii a bebil er a show er kemiu el dimlak donate, a kulemdasu el uasei ak donate a airtime, me a lechub e ng television time el eko er kemiu, e sola e a ngelsuik el eko er kemiu a mlo taut. Le sel bebil el donate el in kind e mechuid a rolel. Me ng ak kmal enjoy el obengkemiu el me lmuut er tia kid el last el sils. And I hope ng mle ungil omerellek me a uldesuek el kiriu el rokui el mle tabesul. E sola e kemiu a tia el bo lemerek e ng ngar er ngii a teru er kemiu el teuang el mo er a final, with general election, me ak di soak el wish you luck, and e merekong e molemolem el ngar er aike kid el tekoi er a kltarreng, me a omelengmes, me a omengull er a delongeliu el teuang. E sola e kemam el chad er a beluu a kmal dirk ngellomer er kemiu el ng sebechel change a olechesam er a between now and tomorrow morning. Oi, me kom kmal mo kerekikl el ungil er kemam, e melang a smat, e oba kltarreng er a delongeliu, e sola e may God bless you. Thank you, thank you. Alii, kmal ungil tutau. Tutau. Kmal ungil tutau, e Mister Diaz, e Udik, kau me a candidate. Oi. E Diaz, ng kora mla ulebongel er a rokui el tekoi me ak kmal oureng a sublel ngii el candidate. E kmal ak support er ngii. Okay. E ngii a tirka el remurt a blechoel mesaod a ongoang el tekoi. E a ongoang a diak el beot. Diak el beot tekoi ongoang. Te a sebechir el ongoang. Oh, I see. Ngak a oumera el uasei ngii a ikid el challenge. Oi. Ngii a ia ta er a kot el meduch el ongoang el chad er a beluu. Oi, e kemanget a telil. E meduch el omsaso. Oi. Saul. E hale tia kid. Oi. Ka bong. Ak mla ongoang el di chad er a omenged. Oi. A dongoang el sel tobed er a Light House. Oi. E dorael el mo loridii Belau. E ng ngar er ngii a ikel kot el mekemanget el bik er a beluu el bo domes. A di bo momes er ngii a ngar er ngii a Ngulitel, Rois er a Ngkeklau. Ng ngar er ngii a Malk. Oi. E ng ngar er ngii a chetiriuir a bo diak desang, kede di mo mes sel betaia el bebul aika kid. E Ngerchelechus, sel ngar er a East. Oh, I see. Sel mo er ngii Belau mo diak a ngera el mesang. E ka ngar er a 65 mo er a 70 miles. Ng kmal sel dengar sel dorael el mei, e kmal mo ungil a renguk sel dorael el mei er a beluu. E de klok e de mekekodo er sei kid el dorael el mei. Ngak a oumerang me ngii a dolengit er a chad er a Belau. Me dodak a rengud e di ngiltii. Me lengeid el otobedid er tia el meringel a debeil. Okay. El bal sils. Kom kmal mesulang. Okay. Kmal mesaul e caller, a kmal ungil. Hale di kutebedid tia kid el Johnson Ngirailild, right man at the right time. Please vote number 2, prosperity for all. Thank you and God bless Republic of Palau. Kmal mesaul a selik er a Johnson. Kmal blechoel di ngar er a Facebook, kmal di oeng er ngak, me ak kmal mereng a sulel. Mister Diaz, a klukuk a September 22. Ua ikel bla kdung, ak number 2, ko ba pencil number 2 el mo sengkio. September 22, 2020. Me ng kmal soak tia el number er ngak el kora di betok a 2, 2, 2, 2. O, me tia el omes er ngak e kmal a ter tia el bilem er kau er chelechang. Tia mo bilek er a. Seek for prosperity, 2020. E ngak a kora feel, a kora omelechesiu er ngak el a laki le tia a last el bai er a chad el remurt el mo president er chelecha el sils. Er a uchei er a lebo er ngii a sengkio. Me ngak a kmal olengit er kau a uchei er a sueleb er a klebesei el lmuut el orelii tia el program er kid. Engdi a klukuk a tanjobi er a ta er a kmal mesisiich el supporter er ngak, supporter er kid e dirrek el sengkio el sils. Me ak di nguu tia el techall e dirrek el ngar tia el station e kureng a sulel a Jackson Henry. A Adelbai er a Tmiu el kmal blak a rengul el olengeseu er ngak er tia el rurt. E dirrek el kureng er a kmal ungil happy birthday el mo er ngii er a klukuk el ngii a September 22. Oh. Oi. Okay. Onge, me ng happy birthday, Jack, er a klukuk. Thank you for your support, brother. E tia el mo ungil tanjobi er kid a olel e ng kora kmal mlo ruebet er tia el primary election. A de lmuut el melemolem el kaingeseu e kmal oureng er kau er a kmal ungil sils er kau er a tokubets el birthday er kau er a klukuk. Kmal mesaul er a bltikerreng me a ngesuim me a klaumerang er kau el mer ngak. Okay. E a ongerung e Brad, ngar er ngii a obekuk el mla mo smecher el kmal mle betik a rengul er ngak. E ulemak er ngak el mo ochellel. E a birthday er ngii a September 23. Me ng sengkio er a September 22 el birthday er a sechelik er a Jackson Henry. E a bo el September 23 ng birthday er a obekuk el mla mo dibus er a delongeled. Me sel taem e kede omuchel er a keka. E ngka el rubak a Ngiraingas el Elia Tulop, former vice speaker e delegate er a beluu er a Ngiwal, e kmal mle kmeed er ngak me ak dirrek el kmal mereng a sulel a mechas er ngii er a Barbara Dirraiterir, me a Dirraingas, me a ngelekel a Shirley, Olek er a Gerald, te kmal mesaul el kmal dirrek el oubltingel el mer ngak. E kid a kmal di mo lotki ngike el rubak er sei kid el kuk sils er ngii er a September 23. E oureng er a ungil klengeltengat el mla er ngii el mer kid e. Uaisei. E ng tia kid el kora merekerek a talk show er kid e Senator Diaz, me ak kluut el kmal lodersii a kmal dmolech el sus me a bltikerreng el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kureng a sulel a President er kid er a Tommy Remengesau Junior, me a Vice President, me a resenators, me a redelegates, dirrek el mereng a sulel a Ibedul, me a Reklai, a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rebek el Mechesil Belau, me a rebek el Mengeteklel Belau. Ak di kmal ulebongel ak mereng a suliu a rechad er a beluu el rokui. Tokuni tirke el kuk mlo ngmai a oumera er tir el me bedul ngak, ak kmal mereng a suliu e kmal ngar er a chelsel a renguk, me ak kmal olengit el uasei a ongeru el ureor el klukuk, e bo mletkak, e alta tia el omeroled a sebeched el mo melemolem er ngii el mo ongeteruich me a ta el buil er a edei el kebesengil, e kuk bo desa el mo er a resel. Me di kureng er a kmal ungil sils el mo er a rechad er a Belau me a budech el sengkio er a klukuk, e dirrek el kmal oureng er a klengeltengat el mo er a Johnson Toribiong, Arnold Oilouch, me a Surangel Whipps Junior, dirrek el kmal blak el rengrir, Dios bo lomekngeltengat er kemam el teua el remurt me a beluu er a Belau. Uaisei. Kmal mesulang er tia el techall. Okay, me kulengit e bo close er tia el ba, kmal di kedeb e ng lunguu, di ungil. Okay, bo doluluuch. Rubak, kmal mesulang er a chelecha el sils el meskemam a ungil eanged me a kltarreng me a klechubechad er a delongelam, me a dirrek el omelang a smad me a omengull. Aki kmal olengit aike kid e se kmal tokubets el ongtimam el eko er kau, Rubak, a se beskemam a ungil eanged el omuchel er a 7 el klok er a tutau er a klukuk el mo merekui er ngii er a 7 el klok er a kebesengei. Beskemam a ungil eanged bo lsebechemam el mo tuobed el mo cast a vote er kemam el kirel a belumam er a Belau, e tokuni ngka kid el ngelekem el obengkemam er a chelecha el tutau, el Allen Rechuldak Sid, e a lambang er ngii a number 2. Aike kid a ongtimam me a nglungucham el eko er kau, e bo louaisei. Amen. Amen. Hey, thank you for a good series. Thank you of this campaign season. I hope to see you after September 22 again. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo ua ngii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurrebab, le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Ng ua a redil kmal ungil ding, me ng diak el soam el mo meterkakl, ka bo momtabe, le ometerkakl e ng kmal mo er a uriul. Le koridii a klebekelel, luchul e ke mlad er ngii. Betok a rechad er a beluulechad el kmal di mle mes er kid. Te omibais er a chelsel.